tirpra haste tabok belai ne wana masung sangni kasai phaika kami hundi town hundi jekuno thaiyono kaisa na problem drugs salai mani sikla ro tini haina hai kotma kaisa kasai phaiuka Agartala Ujan Abhoynagar ro bara tongnani nogo gas cylinder khogwi te helmet kaini khogwi phalai rangma mani bai drugs pai chawi boni nogo no tala pangma chabi toi phai tala khulogwi nai nok borok kwrwi sani asogwi drugs ama manja phiu kha haina hai sikla wana ma sungsa tala chabi bai tala roi kalangbo yoglia drugs ni chanai rok ni o jungsalo wana jak bwri sikli bahai tonglak sinai o Agartala o bo mutai kothoma rok haikeba sak bai thang bugima bangwi te bo social media o share khaima baine kothoma no jung sai mankha Dokumen lagi dokumen. तीन वर्ष साखा तीन जे तलसनी नामना सुस्ता जे बीटा सिमुसिगार क्लास 10 सेकंड फर्स्ट सेमेस्टर जरा